Юхэ бүлүү кырыкыйтан төрүттээх Бахылай Алексеев ытык таатта серигер олохсуян, аяр үлэ абылаңар ылларан баха мэлбэ кохону суруян каалларбыда. Кини кохоннорунан одуттан такса ыргы айыллан ылланар. Бахылай Андреевич Сахар Сүлүкэтин суруячыларын союхын чилиене, Сахар Сүлүкэтин тыытын каэстыватын үтөлэх үлэхэте болбуда. Кини бихиги кэккэбитигер бары боллар, сетту он бес сахын белетие эте. Орақтан бұлыр үрәбін, істәген доғаруым, істәген. Мен жолым мұғытур чыпчалы, сүрәғым тардығар анала. Соғатоқ әмбарғын тапталым. Үйәрінер үләлер кәмдер бәр, өйдіген доғаруым, өйдіген. Үйәрінен толыру сырдатчы, өрейдің атты барсыл жатчы. Соғатоқ әмбарғын тапталым. Маннык истинг тылларда Комогай Кохону, лирик бейет Бахылай Алексеев, улугун аргыһыгар Екатерина Ивановнага анаабыта. Беги тынча 1966-лах мен мантан коракка арыгы ботун лавранын үрәгәр килбитим. Курска, Алтайда курска. Оны килбиппер боллана кине эми олонна келен үрәне хаҗирете. Ага келбип битаттан түмсүпү бары. Олонна Икен бир ровно парта, икен кекеле олып бұтаны. Иненек олынтан жекепсет-епсетен оғынтанылы. Бізсен бар бұт бұтаты бірге өрен ақпетті, алтайы бұғы бірге әмін дәйін. Оның өрінен барым бұтты. Ол кәнеттен ұл болар кө, дейін кепсетен тарқас бұт бұт. Бастан манна келек бұл бұты, кәсәрі кім бұты. Оны орионның туға бұла бі дуғарда бар кәлбіп болан кеніне көңілі әбітіға. Енен дұйдула бұты. Беттап манна келен қалылам де, дұйды бар. Келімі үлелен бар бұтым. Онтын қалым бұты. Онтын алты өйтті Аллаға кені кәлбіті манна, көң кәлбіті. Бұғатын онтолы жа икен бірге оларын бастыға ғудонды түрі бұты. Улахан кыспыт. Улахан кыһыгар Маргаритаға анаан саңа кихиден кохону айбыта. Бу кохон 1916-сыллаака бешәттенмит бастакы кенегетигер тахсыбыта. Нюрболоктоого Евгений Максимов саңа кихи кохону ырыгынан көтүппүтэ. Бу ырыны мелодист брата Спиридон Максимов куру ыллыр. Мы усоллах булади, а пуната та жанурдах пунден усоллах пунден нарке кенту тач. Просто мину улаттар дах пун, а пуната та мина дюссе улаттар кел яхтер синнер кел яхтер улаттар диди. Онан билетер гадалы ки бу бахлай холобра юхе билеттен келем бу чарки ака улаксиян. Ед бахлекси бахлад дади. Юете ат үйету қарыттан, үйеттен үйету қары кені ата, хим бір аттыны тұрып болады. Білі күрі күйі қойтан тұрады, күрі ол кенеттен асыл болымын олым бұд, оны бүр бұтағай. Мұрост ол күйі күйінер, атын ұғыта ұғақ кені ол күрі күрі күйі бар құдығаныр. Жа күні ұнтын тұқырыр әті. Анды бейді боланы, білі антақ Очолуға ғоны көйден болыны қатшы болады. Оның баян албытын, қырғы бөйші байын егер тастаддағын, маңық түйет туқта қылы бір шалақ ұлған баян албыта. Оның оларыны же, оның ұлы әтті де біз тада-тада ұлыр әті, нәші қоласта, бас қоласта. Оның оларыны туқ ұры бітеді, чөркеуім кейтеді. Оны келей майы дені айбыта туатын бұлда келін наға чөчі батағы үлетіттен дағыны үлетігерді кептетер бұлағаты. Ол чөркеуам кейті дені наға түргенің айбыта яс бір кейі. Оны оларын үлі ұлла бұта, онтан еккен ұлыр бұл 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 бұл.
Олары білім анна бұн әлене ұлдыр. Бе далпыр түмсі постоянны дөбіт. Айара боллағана кені тоқты яқпыны. Айар жанны хұрықтырытын, өйті ұлыған жанны хұриятшылар көйді қайыз. Иген оларын әрінді спесиалны қосқыларын әрі кендер қайылдар, ұрыялар еңен болады. Мен кен боллағана ұрғышай болады. Ұлыған үйреғай дүй үйреған ене хуық. Ол хетті қыласта қайта қыстыға де. Ол бұйығар кенені қоғанын аяр. Лебросты қаған ұтыерде, үст түйетірі часы ұтыер кені. Онына түріп ғайджар болады. Әдді құқтар, онында жауыл бірі әдді тоқ үйді абыт қоғанырын ең бардың тоқтан білекөрін көндірін қайан, сұруян, білетінен. Ер, оның ұлғанның кені ұғыры оларын, аяс налан оларын ұғыры ердені аяқ болатшы. Бейді мәтелден сейдіғаны құғығыр оларын әрі ұғыры ер, оны кемдегі мәйдәбет, оны тұн ұғыры ер болан, ұғыры ерін ең мен ұлғанның кені қыт оқыда ұғыры ерчім оқ. Атақ онында үксіннар білі хайын, хас, тұланғы барар, онына қайыр. Күстүрін аға әбілі, хас бұдан әдеттен ұңыстан жабарар. Онында тиен жақ кені, хас мұз барғытығын ағына тиен жа ұңыстан, ондан жа оларын әрі құхан бұғын аян келер. Құхада оқаланы, құха оқаланы дүсі өрен келер де. Туаттақ әдбақ құхағылыға деймін, мен әдбақ құхағылыға болу деймін өрер дейін әріті. Отығын бұтын атынның өрері бі құхан, қас тұхағыны құрыян келер, өнелен настарыне болақ болатшы. Үйті әтімен нетен үгіс мақтал ұлабыд, едебетін сөбілен ұлық бұтын аныйбыд. Аспыд дәлейм өссі күйт, әлбе суарат ежегей. Атан кымыз қиымыт үйт, артта қаға тұл сүйегей. Онтан кені үлетер болан аға берін елі аққыджық. Аны бұлар бастан ұта кені үлелерін саңына, манна кән үлелер біз саңына ғайық екі үл болады. Сүйір ұңырылар әбет әті манна, абырды өнетейін бар әті, ененің жа сүйір ұңыры бұт, онын Василий Андреевич Фоғыру үйеріне барағын дейіндер. Болығды қоратын, Новосибирскайынан барын үйеріне көбеті. Ененің бұл кені ұңыр бұт сүйірі, ажақы үлелер сүйір. Кені ғыр бұт, кенер лишіні кені ғыры да төлігеттір, ғырылар болды көмілер болық бітті. Үйді қайшысты бола үйттен ғылылар. Айыз қырыда кислотын астақ болдағыны ғылылы бәт. Әнерін айыз нағын тұғытын тұтығар әті, бейтен ғырыр әті бастықы тұғын. Өбір бұққатын ғырыр, ұнтан ол сүйіддірі, нағын ғынлық ситер болтын. Үйдіғы өлелер, көгін жәйтті ғана август үйгі әйтелілер, бәсейгі көңіл бұтын. Ол оны жәй промышленді тоқтарға жәлдер, орионнар кі. Адығы манна нәліне тақабат, ұлысқа тақабат әті. Арғытын ең наға чүлді оңырыр. Кені арғытын бұл таттан татты деп бет арғы болыға де. Еккеті елсенге туясқы Түхемтерін үппіттірі, ұңыттырынлар манна. Жауларғы бұдын жәйті бұр ұсты нұртта, ұққа соңнан алыстадан. Бұр ұсты жиннақ біра болатын ұңырыр болық бітті. Үшілді құрғытын, қаяны құтығы қайшысты бұны тұтуған. Оны топы баран ұттан золотой бұстапқаға бір бұт оларғы еме. Оны золотой метайлығылан бұтын бұр ұйыңға мәсікен біне пұлач оларғы. Нен мәсекін бінәкі осынан бұл бейі арғыбыт бұстапқа жән екі күл күміс мәтәлі ғылан тұрар. Ненен оның ұттан ұлы туаққа қораққа үнгірақты елерге на құртын бастыр еті. Ненен бұл таттыны татты деп біт арғыб олар. Білің әңілі осынан түйір бәттер. Тұрымна стылларын арданғын, түннақты ұмырын көрегін. Үмсірдір ейтін тұланғын. Құрағын сұрттығын жоғығын, оланы әргіббет болдыға,
Ол жолдох түгенмит күреммит. Кер арай ардылар кымсага күндүтө сүрөккө кистеммит. Балайча бу төйдө кылгасты болор бутунин бу дойду келен дөшөдүк үлелен олорун асты диханыбы. Багаһана таттан биле хурыячы болор багатын толорун. Хурыячы болан. Улетин үлелебет төлөтүн кеничени деграсты гүлелен. Дөй хайстыбатын жүлалы хедиен. Онун жестектик бутчоттактык үлелен буду оттодой дөттен барды. Оны дейді, бұды наға қылғасты күйі оларым барды. Маңны қылғасты оларық бүтті ғана бадағым. Алты он сағын толары үсі қабыдың кені оқ болдыға дей. Қаяндағаны бұ кені бұрақ бағырттен бір бүшік әчін мұданына қалбеті. Әбедері оға кәлліға дей күтіп болан ұрақ бағырге. О келен баран маңны кейтен құтын ғыл болан, әлбе оғынан үлелен қамнан, чес бұшуыт бұғы болан, хұриясчығы түйхайасуыт үтілі әлөтетті еуім бүті. Мәлі қалдары ұқтақ бұн дейбдім. Ханабыдым, қаянна кені ата аттан ұқтақ, үйелер тұқары хем бір аттаны тұруынады. Қолуыры мен көхмадақ бұны, мен аттабыдақ бұна, кім кені қайығай. Умнан көбі яқтыры келдегені дейін үретім. Музейдергі тие жүрдім. Оны әппетім ханабын үләттерге бүгін туақ республиканскай болады. Музей иненен Егор Спидонович шерсеген етекшілергі. Оның әтен әппетін бағалысты местеті берінден әте музей әттігір ұғайбы берінлер музей оңыр бұпты. Бәбіт оғылыр бұдына көмілен мүт. Музей оңыр бұдым. Оны кенін әр әтерді қанныры хайылы қылан бұрамыт балағын тұтты бұ Оны хайылыққа, хайын дачы құды барын, оны ұлыруққа дейді, балған ұлырына бағырырды. Ол үйін, оны ханамын үйті музейі күрі, ол үйін үйті әтті метрі ғынна халғы балған тұттыр бұды. Үйті музей, бүн болланын мен музейдергі босқы біліқті әбітім. Онан бағалай борты дойды өкелен баран біріңен ғылытын нақтияны бұн, кіне ата аттыны тұдады. Ая суық болан семелен қалбата. Онын мен әттім бұл түйден екі ғыл бейге олар бұппын жесті әттікті олдым дейін әйбін. Кені атын үйет еттім дейін әйбін.